I-ActionSA izawuchophela okokuqala inkomfa yomgaqo-nkqubo ngomhla we-12 uya kumhla we-14 kuSeptemba wolonyaka. Iza kuchotshelwa eBoksburg eRhawutini, kodwa phambi kwaloo ngqungquthela ke ulindele ukuba kubekho uthethathethwano kuzwelonke oluza kuchopha ngoMeyi. Kulapho ke abantu boMzantsi Afrika ulindeleke ukuba beze ngaphambili nezimvo zabo ngelithi lo mbutho mawuchancathe ndawoni na. As an emerging party that was founded in August 2020, we have spent the past couple of years building structures and ensuring that we have representation in all 9 provinces. This is an important point from a policy perspective because our policy conference must represent the diversity of our party. I-ActionSA ithi unyulo lukazwelonke ngo-2024 luza kuba leyimbali eMzantsi Afrika, ikholelwa kwelithi kuzakuba kuqhogwa nokurhulumente ukubheka phambili utshintsho kwezopolitiko. Mashaba uthi kodwa kunjalo i-ActionSA angekhe isebenze kunye ne-ANC ne-EFF. We want to really make it really very clear as ActionSA that we will not obviously work with the ANC in all 3 spheres of government. We will not really work with the EFF at national and provincial the government. I-ActionSA ithi le ndlela iqwalasela ngayo lo mcimbi wophuhliso umgaqo-nkqubo kulo mbutho uzawuquka uphando nokuthetha noluntu ngokubanzi ukuqinisekisa okokuba abantu boMzantsi Afrika bayinxalenye yokulungisela ilizwe. NdinguAbongile Dumako kwiindaba ze-eRhawutini.